Lettre d'un chien à ceux qui l'abandonnent. Je t'écris cette lettre, où seuls mes mots s'abandonnent. Ils viennent à toi, toi qui t'en vas, qui me quittes. Je te donne mes mots, comme je donnerai la pâte. Ce sont les mots que tu peux lire dans mes yeux et qui se reflètent dans le rétroviseur de ta voiture qui s'éloigne. Je t'écris de la route des vacances, attaché à un arbre, aussi fort que je suis attaché à toi. Je t'écris d'un chenil, d'une rue, d'un coin perdu, et je te jette mes mots comme on jette une bouée. Je t'écris. Non, je te crie. Reviens! Reviens! Moi je t'aime! Moi je n'ai que mon cœur pour excuse. Et je ne te demande pas de t'excuser, tu sais que nous, les chiens, nous pardonnons avant même que la faute soit commise. Mais ma vie de chien n'est-elle pas aussi importante que la vie de ton chien? Lorsque l'on déménage, on emporte les meubles, mais moi, n'ai-je pas meublé ton existence, rempli ta vie? Est-ce que la glace que tu as emportée peut te renvoyer la lumière qui envahit mon regard à chaque fois que tu apparais? Est-ce que la valise que tu remplis peut contenir à elle seule tout l'amour que je porte dans mon cœur? Pourras-tu faire ta valise et continuer à te regarder dans ta glace? Tu sais, la vie est déjà tellement remplie d'abandon, d'ailleurs la vie elle-même finit par nous quitter. Les lâches prennent la fuite, les familles s'évitent, les mariés divorcent, le faible démissionne, le découragé laisse tomber, le SDF est délogé, l'ami te fausse compagnie, les espoirs disparaissent, l'étoile s'éclipse, Marius prend le large, les traîtres se dérobent, les projets en renoncent et les paroles s'envolent. Moi, ton chien, j'ai toujours été là, et je suis encore là. Et toi, où es-tu? Où es-tu? Je t'attends. Je n'ai pas la chance de pouvoir m'évader, filer à l'anglaise pour te retrouver. Je t'ai emporté avec moi. Tu es ma prison, la seule prison où je me sens libre. Et qui me libère de ta prison m'enferme encore plus. Je n'ai pas la chance de cette adolescente insouciante qui fugue. Moi, m'en aller de mon plein gré? Je ne l'imagine même pas. Je n'ai pas le pouvoir de certains cœurs qui vous plantent là et que vous attendez, seul, à une table pour deux. Ces cœurs qui vous disent « Bonsoir, ça va? Bonsoir, je suis rentré !» et finissent par vous dire « Adieu ». Moi le chien, je suis la certitude. Moi le chien, je suis ta certitude. Je suis ton chien. Les gens, il y en a qu'on cherche comme un trésor caché, comme un être à qui l'on tient et qui coupe les ponts. Il y en a qui s'absentent 2 minutes et qui manquent déjà, qui ont toutes tes attentions. Couvre-toi, dehors il fait froid. Il y en a qu'on juge, même quand ils ne sont pas là, par contumace. Il y a ceux qui manquent à l'appel, on dit absent. On leur dit de revenir avec un billet d'absence. Il y a des endroits où il faut faire acte de présence, surtout pour rendre hommage à un disparu. Il y a ceux qui gardent leur porte close. Jeunes, vieux, sont-ils là? Ne sont-ils plus là? On ne vient plus les voir, alors. Il y a ceux qui s'exodent, s'exilent, qui brisent leurs chaînes, que l'on tenait en laisse, qui balancent leur vie en larguant les amarres. Il y a celui qui rêve d'un foyer et qui se retrouve au foyer. L'orphelin, l'orphelin, loin. Il est abandonné comme une maison, parfois même pas hantée. Certains ont des souvenirs, d'autres très peu, et d'autres veulent s'en faire. Il y a des maisons où il manque un enfant, pour la remplir de ses rires. L'orphelinat est une maison remplie d'enfants auxquels on tente d'accrocher un sourire, de décrocher un rire, et malgré le nombre, malgré la foule, on est seul. Les orphelins, ils ne savent pas d'où ils viennent, ils ne savent pas où ils iront,
Ils ne savent pas où aller. Ils se demandent si quelqu'un va venir. Et ils ne sont pas bien là où ils sont. Il y a ceux qui laissent tout de leur vivant et ceux qui lèguent tout après leur mort. Moi, moi, le chien, t'es un chien. Moi, sans toi, il ne me reste rien. Il y en a qui s'attachent à des objets bien plus qu'à ceux qui les ont fabriqués ou offerts. Il est parfois difficile de s'en séparer. Il y a ceux qui se sacrifient, qui disent « Je te laisse ma place », qui se retirent, qui abdiquent, qui capitulent, qui prennent leurs affaires comme on prendrait ses jambes à son cou. Moi, quand je tire sur la laisse, ce n'est pas pour tirer ma révérence. Je veux juste sortir, prendre l'air avec toi, comme un soldat en permission, comme un esclave avec ta permission. Même pour Boris Vian, je ne serai pas le déserteur. Ta guerre sera ma guerre. Et j'accrocherai mes médailles à ta veste, celle que tu mettras pour venir me chercher. Comme Jeff. Viens. Allez, viens, Jeff, viens. Viens, viens, mon maître. Je t'attends. Moi, ton chien. J'espère que ma lettre te trouvera là où mes yeux te cherchent encore. De la route des vacances, attaché à un arbre, aussi fort que je suis attaché à toi. D'un chenil, d'une rue, d'un coin perdu. De ma photo qui manque dans ta valise, de mon reflet secouant la queue et aboyant de bonheur qui n'apparaît plus dans ta glace. Je ne veux pas dire du mal des absents, juste te dire le mal que me fait ton absence. Tu veux me laisser t'en aller. Moi, moi, moi je vais me laisser aller, me laisser emporter, lever le pied, après avoir levé la patte, disparaître. Le magicien de la mort ne pourra pas me faire réapparaître. Je ne brillerai même pas par mon absence. Au contraire, je noircirai par ton absence. Dans ta vie, il n'y avait pas de place pour moi. Moi le chien. Moi ton chien. Pourtant, oui, pourtant, même la mort finit par nous faire de la place. On peut même s'allonger, elle est d'accord. Maître, je m'abandonne à toi. Toi, mon maître. Moi ton chien. Je m'abandonne à toi, corps et âme. Mais toi, tu m'abandonnes. Et mon âme quitte mon corps.